An ech mengen och, dass een dat muss hei erwähnen an dësem Kontext an dass dat eis och misst zu Froen Ulass ginn, wa mer esou e Projet wéi deen heite stëmmen. Éischtens stellt sech d'Fro vum Vëlkerrecht, Ween definéiert, wat wou ze maachen ass? Sinn et d'USA a Groussbritannien zum Beispill, déi decidéiert hu wat am Irak ze maachen ass? Ass Russland, wat decidéiert, wat an der Ukrain ze maachen ass? Ass Frankräich dat, wat decidéiert, wat a Libyen oder a Syrien ze maachen ass? Oder ass et net d'UNO, déi misst Decisiounen huelen opgrond vun Texter, déi fir alleguerte gültig sinn? A wann et déi Texter net gëtt, musse se nach ausgeschafft ginn. Mär fäerten, datt duerch dat, wat déi lescht Zäit geschitt ass, d'UNO op den Niveau vun der Société des Nations virum Zweete Weltkrich zréckgefouert ginn ass. An um Wierk sinn haut deelweis déi selwecht Imperialmächten, déi fir den Éischte Weltkrich zoustänneg waren. An dat an engem sozialekonomesche Kontext, Här President, an Europa, deen un d'Drësseger Joren erënnert a mat Flüchtlingsstréim, déi sech aus der Destrukturéierung vu ganze Länner ergëtt, net nëmmen duerch Kricher wéi a Syrien, mee och duerch wirtschaftlech Destrukturéierung iwwer Fräihandelsaccorde wéi an Afrika. Zweetens stellt sech ganz kloer, a mer sinn hei am NATO-Kontext, d'Fro vun de Bündnisstrukturen. Wéi séier kann een an e Krichsfall erageroden? Mer hunn en NATO-Bündnispakt mat der Türkei. Et ass jo net auszedenken, wat géif geschéien, wa géif dee Konflikt mat Russland do eskaléieren. Mer hunn eng Bündnispflicht an der NATO. A mer hunn och neierdéngs eng Bündnispflicht innerhalb vun der EU. déi Frankräich mobiliséiert huet déi lescht Zäit a wou de Minister och zougestëmmt huet, fir dat zouzesécheren. Et ass fir d'éischt, wou dat gefrot ginn ass. Ech fannen iwwerens, datt et ongerechtfertigterweis op deem Artikel mobiliséiert ginn ass. Den IS ass kee Staat. Mer sinn net am Krich mat engem Staat. Trotzdeem spillt hei de Bündnisfall. Ech sinn och der Meenung, dass d'EU kee Militärpakt ass a kee Militärpakt däerf ginn. Trotzdeem si mer gehalen, opgrond vun enger Klausel vum EU-Vertrag, wou mer selwer nach net d'Ausmooss dervu wëssen.